di Tizi Uzzu. Sual wis sin, kan akka s lemɣawla, xaṭer iḥḍer-d lweqt ad tfak nnuba. Gma-tneɣ Muḥemmed di Bgayet. Yesteqsa meɛna n wawal n Sidi Ṛebbi mi d-yenna: "والباقيات الصالحات". بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tagi d l'aya i d-yusan di surat Lkehf: "والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا". Lbaqiyat ṣṣaliḥat, a lɛulama, a Lḥaǧ, d kra n wawalat lhan, ad ten-id-yini yiwen: سبحان الله، الحمد لله، الله لا إله إلا الله. Rebɛa imeslayen-agi d wigad-agi mu qqaren lbaqiyat ṣṣaliḥat. Yeɛni win ad d-yini yesɛa aǧer, ḥasanat, مئات من الحسنات, Ṛebbi subḥanu ad tent-yerr di lmizan n lḥasanat. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix, kan akka s lemɣawla, balak ad d-yaweḍ wass, ad nuɣal nebda ɣur-s s imseqsi-agi wis sin. Ad d-nemlil nekkni i nnuba i d-iteddun, neckeṛ ddeqs, ddeqs, Ccix. بارك الله.